Foreldrar. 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 Breyting. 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 Stöðva. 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 Gult. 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 Loki. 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 Ljótt. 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 Íta. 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 Afsökun. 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 Ungfrú. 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 Nautakjöt. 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 Foreldrar. Foreldrar. Breyting. Breyting. Stöðva. Stöðva. Gult. Gult. Loki. Loki. Ljótt. Ljótt. Íta. Íta. Afsökun. Afsökun. Ungfrú. Ungfrú. Nautakjöt. Nautakjöt. Kýr. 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 Hjálp. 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 Pepar. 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 Póstur. Póstur. Póstur.
Póstur. Sterkur. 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 Grænmeti. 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 Bjóða. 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 Skór. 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 Svartur. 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 Drepa. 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 Kýr. Kýr. Hjálp. Hjálp. Pipar. Pipar. Póstur. Póstur. Sterkur. Sterkur. Grænmeti. Grænmeti. Bjóða. Bjóða. Skór. Skór. Svartur. Svartur. Drepa. Drepa. Pils. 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 Fein. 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 Öxl. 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 Badminton. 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 Strokleður. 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 Læra. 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 Áhyggjur. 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 Lesa. Lesa.
Lesa. Lesa. Andlit. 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 Stígvél. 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 Pils. Pils. Fein. Fein. Öxl. Öxl. Badminton. Badminton. Strokleður. Strokleður. Læra. Læra. Áhyggjur. Áhyggjur. Lesa. Lesa. Andlit. Andlit. Stígvél. Stígvél. Glóm. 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 Gott. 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 Hugsa. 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 Föt. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Tá. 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 Hætt. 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 Säga. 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 Borda. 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 Nomme. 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 Glóm. Glóm. Gott. Gott. Hugsa.
Hugsa. Föt. Föt. Aftur á bak. Aftur á bak. Tá. Tá. Hætt. Hætt. Segja. Segja. Borða. Borða. Nammi. Nammi. Krít. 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 Höggva. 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 Fátækur. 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 Dýrst. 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 Skrifa. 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 Plak. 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 Köttur. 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 Bitur. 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 Teikna. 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 Flytja. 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 Krít. Krít. Höggva. Höggva. Fátækur. Fátækur. Dýrst. Dýrst. Skrifa. Skrifa. Blakk. Blakk. Köttur. Köttur. Bitur. Bitur. Teikna. Teikna. Flytja. Flytja.
Vinna. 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 Hestur. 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 Hníf. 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 Pinta. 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 Fjarverandi. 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 Snúa. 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 Setja. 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 Draumur. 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 Takk. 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 Sjóða. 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 Vinna. Vinna. Hestur. Hestur. Hníf. Hníf. Binda. Binda. Fjarverandi. Fjarverandi. Snúa. Snúa. Setja. Setja. Draumur. Draumur. Takk. Takk. Sjóða. Sjóða. Fótbolta. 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 Læknir. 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 Munni. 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 Þumalfingur. Þumalfingur. Þumalfingur.
Þumalfingur. Benda. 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 Gefa. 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 Faðir. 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 Hár. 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 Brjóta. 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 Þyrstur. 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 Fótbolta. Fótbolta. Læknir. Læknir. Munni. Munni. Þumalfingur. Þumalfingur. Benda. Benda. Gefa. Gefa. Faðir. Faðir. Hár. Hár. Brjóta. Brjóta. Þyrstur. Þyrstur. Mús. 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 Steikja. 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 Fylla. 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 Slæmt. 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 Blása. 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 Frænka. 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 Sulta. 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 Öga. Öga.
Öga. Öga. Fá. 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 Hratt. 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 Mús. Mús. Steikja. Steikja. Fylla. Fylla. Slæmt. Slæmt. Blása. Blása. Frænka. Frænka. Sulta. Sulta. Öga. Öga. Fá. Fá. Hratt. Hratt. Syngja. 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 Sætur. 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 Sett. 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 Ljón. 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 Kennari. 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 Kalt. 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 Klára. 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 Langt. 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 Thans. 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 Breath. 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 Syngja. Syngja. Sætur. Sætur. Sett.
Sett. Ljón. Ljón. Kennari. Kennari. Kalt. Kalt. Klára. Klára. Langt. Langt. Þans. Þans. Brauð. Brauð. Grár. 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 Kjúklingur. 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 Brút. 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 Stórt. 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 Vinnur. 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 Lána. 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 Borga. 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 Bæði. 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 Íþróttir. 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 Leika. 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 Grár. Grár. Kjúklingur. Kjúklingur. Brút. Brút. Stórt. Stórt. Vinnur. Vinnur. Lána. Lána. Borga. Borga. Bæði. Bæði. Íþróttir. Íþróttir. Leika. Leika.
svaraðu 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 kaupa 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 á bak við á bak við á bak við á bak við stutt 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 veikur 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 maga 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 ömmu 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 falleg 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 ást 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 auðvelt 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 svaraðu svaraðu kaupa kaupa á bak við á bak við stutt stutt veikur veikur maga maga ömmu ömmu falleg falleg ást ást auðvelt auðvelt tala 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 fiskur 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 ein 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 frente frente frente
Frændi. Vaxa. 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 Hvar. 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 Hvenar. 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 Líkami. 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 Hata. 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 Svín. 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 Tala. Tala. Fiskur. Fiskur. Ein. Ein. Frændi. Frændi. Vaxa. Vaxa. Hvar. Hvar. Hvenar. Hvenar. Líkami. Líkami. Hata. Hata. Svín. Svín. Skrifborð. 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 Gott. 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 Tvo. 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 Út. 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 Loka. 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 Blöytur. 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 Fjölskylda. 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 Skera. Skera.
Skera. Skera. Ódýr. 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 Fingur. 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 Skrifborð. Skrifborð. Gott. Gott. Þvo. Þvo. Út. Út. Loka. Loka. Blautur. Blautur. Fjölskylda. Fjölskylda. Skera. Skera. Ódýr. Ódýr. Fingur. Fingur. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Hringur. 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 Njóta. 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 Para. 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 Klæðast. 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 Rannsók. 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 Gráta. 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 Á. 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 Þykkt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Líta út. Líta út. Hringur.
Hringur. Njóta. Njóta. Bara. Bara. Klæðast. Klæðast. Rannsók. Rannsók. Gráta. Gráta. Á. Á. Þykkt. Þykkt. Falla. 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 Hlusta. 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 Olboa. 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 Taska. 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 Von. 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 Buxur. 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 Blæs. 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 Aftur. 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 Selja. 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 Gafal. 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 Falla. Falla. Hlusta. Hlusta. Olboa. Olboa. Taska. Taska. Von. Von. Buxur. Buxur. Blæs. Blæs. Aftur. Aftur. Selja. Selja. Gafal. Gafal.
Yfir. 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 Minnisbók. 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 Kvíld. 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 Eftir. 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 Súr. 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 Höfðingja. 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 Hægur. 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 Mála. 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 Teningar. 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 Fullur. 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 Yfir. Yfir. Minnisbók. Minnisbók. Hvíld. Hvíld. Eftir. Eftir. Súr. Súr. Höfðingja. Höfðingja. Hægur. Hægur. Mála. Mála. Teningar. Teningar. Fullur. Fullur. Tvöl. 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 Klukka. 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 Tígristýr. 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 Hrópa. Hrópa. Hrópa.
Hrópa. Gamall. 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 Froskur. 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 Byrja. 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 Hlátur. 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 Bera. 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 Tvöl. Klukka. Klukka. Tígristýr. Tígristýr. Hrópa. Hrópa. Gamall. Gamall. Björn. Björn. Froskur. Froskur. Byrja. Byrja. Hlátur. Hlátur. Bera. Bera. Reiður. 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 Fara. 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 Hæð. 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 Snákur. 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 Ríkur. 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 Sína. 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 Kæra. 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 Välja. Välja.
Välja. Välja. Tittnar. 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 Koma. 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 Reyður. Reyður. Fara. Fara. Hæð. Hæð. Snákur. Snákur. Ríkur. Ríkur. Sína. Sína. Keyra. Keyra. Velja. Velja. Dyrnar. Dyrnar. Koma. Koma. Synda. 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 Lögreglumaður. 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 Lítill. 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 Ganga. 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 Svínakjöt. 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 Bros. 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 Pennaveski. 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 Lexia. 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 Starf. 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 Dóttir. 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 Synda. Synda. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Lítill.
Lítið. Ganga. Ganga. Svínakjöt. Svínakjöt. Bros. Bros. Pennaveski. Pennaveski. Lexía. Lexía. Starf. Starf. Dóttir. Dóttir. Dapur. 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 Kenna. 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 Reiðhjól. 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 Skirtu. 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 Hreint. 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 Bítu. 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 Ungur. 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 Lof. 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 Nef. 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 Háls. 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 Dapur. Dapur. Kenna. Kenna. Reiðhjól. Reiðhjól. Skirtu. Skirtu. Hreint. Hreint. Bítu. Bítu. Ungur. Ungur. Lof. Lof. Nef. Nef. Háls. Háls.
Tilfinning. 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 Matur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Móðir. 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 Fyrirgefðu. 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 Sofa. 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 Deyja. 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 Standa. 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 Morgunmat. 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 Snerta. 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 Tilfinning. Tilfinning. Matur. Matur. Skipta um. Skipta um. Móðir. Móðir. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Sofa. Sofa. Deyja. Deyja. Standa. Standa. Morgunmat. Morgunmat. Snerta. Snerta. Þunnt. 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 Sokkar. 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 Diskur. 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 Niður. Niður. Niður.
Neður. Dýr. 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 Með. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Fluga. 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 Halda. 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 Sonur. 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 Þunnt. Þunnt. Sokkar. Sokkar. Diskur. Diskur. Niður. Niður. Dýr. Dýr. Með. Með. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Fluga. Fluga. Halda. Halda. Sonur. Sonur. Nemandi. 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 Vilt. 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 Kvöldmatur. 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 Stól. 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 Kaldur. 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 Senda. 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 Baka. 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 Open. Open.
Open. Open. Kvolpur. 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 Nýja. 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 Nemandi. Nemandi. Vilt. Vilt. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Stól. Stól. Kaldur. Kaldur. Senda. Senda. Baka. Baka. Open. Open. Kvolpur. Kvolpur. Nýja. Nýja. Fljótur. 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 Kanína. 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 Fylgja. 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 Eins og. Eins og. Eins og. Eins og. Svangur. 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 Nú. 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 Höfrungur. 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 Skæri. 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 Hittast. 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 Draga. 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 Fljótur. Fljótur. Kanína. Kanína. Fylgja.
Fylgja. Eins og. Eins og. Svangur. Svangur. Nú. Nú. Höfrungur. Höfrungur. Skæri. Skæri. Hittast. Hittast. Draga. Draga. Kartöflu. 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 Fótur. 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 Íkring. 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 Möyr. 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 Skilja. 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 Kennslustofunni. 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 Stóraðir. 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 Finnst. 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 Hava. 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 Hrísgrjón. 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 Kartöflu. Kartöflu. Fótur. Fótur. Íkring. Íkring. Möyr. Möyr. Skilja. Skilja. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Stóraðir. Stóraðir. Finnst. Finnst. Hafa. Hafa. Hrísgrjón. Hrísgrjón.
sjá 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 samloka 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 era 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 erfitt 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 tannlæknir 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 leva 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 revr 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 stämma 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 kera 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 mjölk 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 sjá sjá samloka samloka era era erfitt erfitt tannlæknir tannlæknir lifa lifa refur refur stemma stemma gera gera mjólk mjólk dýragarðinum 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 taka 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 Segðu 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 Geitur Geitur Geitur
Getur. Skólaframboð. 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 Óhreint. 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 Drykkur. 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 Setja. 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 Skýjað. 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 Telja. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Taka. Taka. Segðu. Segðu. Geitur. Geitur. Skólaframboð. Skólaframboð. Óhreint. Óhreint. Drykkur. Drykkur. Setja. Setja. Skýjað. Skýjað. Telja. Telja. Rautt. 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 Hamingjusöm. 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 Hringja. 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 Hönd. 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 Reina. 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 Rétt. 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 Illa. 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 Bók. Bók.
Bók. Bók. Spyrja. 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 Mjög. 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 Rautt. Rautt. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Hringja. Hringja. Hönd. Hönd. Reyna. Reyna. Rétt. Rétt. Illa. Illa. Bók. Bók. Spyrja. Spyrja. Mjög. Mjög. Grípa. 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 Athuga. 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 Eldhús. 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 Þurrt. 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 Hundur. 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 Fjólublátt. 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 Umferð. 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 Hádegismatur. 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 Lím. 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 Frábært. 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 Grípa. Grípa. Athuga. Athuga. Eldhús.
Eldrús. Þurrt. Þurrt. Hundur. Hundur. Fjólublátt. Fjólublátt. Umferð. Umferð. Hádegismatur. Hádegismatur. Lím. Lím. Frábært. Frábært. Tilstaðar. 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 Blár. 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 Heimsækja. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Busta. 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 Nota. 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 Örugt. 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 Elda. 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 Fíl. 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 Hattur. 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 Tilstaðar. Tilstaðar. Blár. Blár. Heimsækja. Heimsækja. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Busta. Busta. Nota. Nota. Örugt. Örugt. Elda. Elda. Fíl. Fíl. Hattur. Hattur.
Sykur. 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 Tönn. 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 Brjósti. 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 Önd. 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 Lágt. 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 Armur. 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 Grætt. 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 Klientur. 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 Hlaupa. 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 Vatn. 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 Sykur. Sykur. Tönn. Tönn. Brjósti. Brjósti. Önd. Önd. Lágt. Lágt. Armur. Armur. Grætt. Grætt. Klientur. Klientur. Hlaupa. Hlaupa. Vatn. Vatn. Jakka. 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 Þörf. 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 Veit. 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 Finna. Finna. Finna.
Finna. I. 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 Saltur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Veður. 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 Hoppa. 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 Litur. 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 Jakka. Jakka. Þörf. Þörf. Veit. Veit. Finna. Finna. Í. Í. Saltur. Saltur. Horfa á. Horfa á. Veður. Veður. Hoppa. Hoppa. Litur. Litur.